上一條片咧就講咗 Augmented Six Chord 嗰幾個唔同嘅類型啦。咁而家做一個少少嘅總結，就係、點樣可以快速地可以揾到個 Augmented Six Chord。咁之前講就係記住 Flat Six 嘅 Dominant Seven，咁去諗。咁我而家就做一個少少嘅 example 啊。咁譬如我而家係E Flat Major 咁樣啦。咁你如果係諗 E flat major 嘅話咧，你就諗下 E flat major 嘅 flat 六音係咩音？咁 E flat major 嘅 flat 六音咧，就應該係 C flat 嘅。咁又諗下 C flat 嘅 dominant seven 啦，就係C flat、E flat、G flat、B double flat。呢個就係 C flat 嘅 dominant seven 啦。但係我哋就唔好用 B double flat，因為佢係要一個真六度音程，所以 C flat、E flat、G flat 同埋 A 就係我哋揾到嘅 augmented six chord 啦。咁好簡單，Italian six 就一個冇咗五音嘅 dominant seven，就會係 C flat、E flat、A。而 double 嗰個音呢，就係 E flat，因為呢個係屬於 E flat major 裏邊嘅音嚟嘅，C flat 同 A 都唔係。German six 就照搬過嚟啦，C flat、E flat、G flat 同埋 A。French 咧就係 flat 五，即係將呢個音降低半音，C flat、E flat，我哋就唔會寫 G double flat 嘅，因為本身佢嗰個 F 音都係 scale 裏邊嘅音，即係冇理由寫 G double flat A。咁呢個就係 French 啦。咁上次講埋嘅 Split Six 就係將嗰個 G flat and harmonic 去 spell 另外一個音 C flat、E flat、F sharp、A， 咁就可以好快咁揾到呢幾個 augmented six chord。咁我哋就睇一睇啲例子啦。當然啦，你會睇 chord 譜咧，你唔會睇到 C flat dominant seven，你會直接睇到 B seven 嘅，係咪？因為jazz chord 嗰啲 notation 咧，個目的都係為咗好快彈到嗰個 chord。如果寫 C flat dominant seven，我諗應該都會冇咁方便，冇咁容易去揾到咯，即刻。咁有兩首歌想俾大家聽下嘅，Dream a Little Dream。咁如果大家有睇過金沙廣告咧，都應該有聽過呢首歌嘅。咁我試下spot out 嗰啲所謂嘅 German Six 嘅聲音出嚟俾大家睇一睇先。譬如呢個啦，其實佢都係呢個位嘅啫，呢個位。咁German Six 咧，我覺得係好啱 jazz 嘅聲音嘅。點解呢？因為咧，佢如果你跟翻 scale 嚟講咧，佢係 sharp 四、flat 六、flat 三。咁 flat 六同 flat 三本身都係呢啲 blues 裏邊會出現嘅音，所以咧，我覺得會產生咗一個關聯嘅。咁可以睇一睇呢首歌，我哋聽一聽先。咁有啲 chord 咧，可能大家都唔知點解佢會咁用嘅。你見到譬如 B7 咁啦，B7 其實係一個 secondary dominant，我覺得係有可能唔係，因為其實佢又唔係好有趨向性走去 E minor。咁但係就姑且可以當佢係咁樣嘅聲音先啦。咁secondary dominance 但係 unresolved 嘅。咁點解好似又完全冇任何嘅 sharp fret 喺個 B7 度，但係 work 咧？咁就係首先個 melody 有個 C 音喺呢度，咁其實變成 B7 flat 9嘅感覺都幾強嘅，係啦，個 C 音係得到，但得到一個 flat 9個聲嘅。
所以可以完全B7 Fat 9係聽落去咧冇乜違和感嘅。咁可能亦都迎合翻個 bass 向下褪嘅感覺啦。咁去到第二句呢，就會見到個 A7，咁其實 A7 就係 D minor 7嘅5/7 chord啦。咁你又見到其實再做一個2-5-1，其實係2-5-1嚟嘅。咁跟住做 F minor 6就係一個 modal interchange，C chord 再做多次 German 6去5 chord，係啦。咁呢個都係 German 6去5 chord啦。咁做最後落翻 C chord，你見到落 E7，因為佢個 chorus 係去 A major 嘅。咁呢首歌就有好多唔同嘅版本，其實呢堆 chord 未必係第二首係咁樣做嘅。咁呢個係我睇咗上網唔同嘅人嘅彈法，或者我印象裏邊嗰個廣告好似係咁樣，咁我就寫低呢一堆 chord 出嚟。咁另外一首呢，就叫做Something Good， 係The Sound of Music 其中一首歌。咁佢裏邊都用咗 German 6嘅。咁呢度係 first， 咁我就俾大家聽一聽佢，因為佢個 first 佢個 chord 喺 chorus 度用。而亦都好得意地，佢用嗰個 German 6嗰個位呢 German 6嗰個位呢喺呢度，但係呢，佢就唔係直接去5 chord 嘅，第二次用先至去5 chord。咁可以睇一睇，聽一聽首歌。Perhaps I had a wicked childhood. Perhaps I had a miserable youth. But somewhere in my wicked, miserable past, there must have been a moment of truth. For here you are, standing there, loving me, whether or not you should. So somewhere in my youth or childhood, I must have done something good. 咁呢首歌呢，有啲怪 chord 走出嚟嘅，其實你會見到，譬如呢一首歌呢，除咗嗰兩個 German 6，我係想 show 俾大家睇之外呢，其實個怪 chord 嗰個地方呢，就係嗰個 C chord。C7 Fat 9其實又好似唔係 C7 Fat 9，C chord 都啱，因為其實佢個音呢係一個 sharp 4音嚟嘅，D fat 嚟講 sharp 4音。咁 D fat major 呢個係1 chord 啦，我哋寫翻先，呢個係1 chord 嚟嘅。咁呢個 C7 Fat 9呢，其實係我嘅感覺呢係 A Fat 7嘅 Appoggiatura 嚟嘅。A Fat C E Fat G Fat，咁佢個音呢係 G 落去 G Fat，佢個 E 就落去 E，個 C 係 keep 咁 common 嘅。我係覺得係有個咁嘅效果。G 就去 G Fat，E 就去 E Fat，C 繼續去 C。咁去到呢一個 bar 嘅後半橛，佢先至落翻個 A Fat，佢咁樣去行。因為如果呢度落 A Fat 呢個聲呢，就係一個augmented chord，augmented major 7 chord，咁就我唔知道 composer 嘅考慮係咩啦，但係我感覺到嘅就係呢個 C chord 呢，其實係做緊一個Appoggiatura，even 佢有 D fat 嘅聲喺裏邊，即係點解我會寫 Fat 9呢？我寫得靚仔少少啦喺下邊 ，C E G B fat D fat，咁D fat 就會落去 C，即係如果你係 A fat chord，B fat 就會落 A fat，G 就會落 G fat，E 就會落 E fat，
C 繼續 keep 住有個 C。其實你見到呢度成個 chord 裏邊，除咗個 C 音係 common 之外呢，全部都係向下落一格嘅。所以呢，呢個好得意嘅聲呢，係一個appoggiatura 咁嘅效果嘅做法嚟嘅。咁佢去到臨完呢一段之前，佢亦都做多一次 C 去 A flat 7，其實都係類似咁嘅效果。咁有陣時咧，和聲呢啲嘢咧，你唔係一定要跟住個 theory 話一定要用邊招邊招。有陣時咧，你去砌，你去度 appoggiatura，可以度到一啲新嘅聲音出嚟嘅。咁我覺得都係一件幾有趣嘅事嚟嘅。咁希望呢兩首歌啦，大家去睇翻嘅時候咧，可以睇到 German Six 嘅使用，亦都可以望到人哋一啲，譬如呢個 B7 Flat 9係一個 unresolved 嘅 Dominant 7，同埋呢啲Dominant 7嘅 appoggiatura 去即係其實一個 Dominant 7嘅 chord 係另外一個 Dominant 7嘅 appoggiatura 嘅做法，其實都係有趣嘅。因為我亦都見到可能即係我亦都見到有其他歌啦，或者將來有機會同大家分享咧，有其他歌都會有個咁嘅 approach。咁今日就係咁多。